Assalamualaikum sahabat TKU. Perkenalkan, saya Dr. Mulyana, dokter spesialis anak Rumah Sakit TKU Muhammadiyah Kota Gedung. Tahukah Bunda mengapa anak sering terkena batuk dan pilek berulang? Batuk merupakan sistem pertahanan saluran napas. Akan tetapi, adanya batuk berulang juga mengindikasikan adanya gangguan di saluran napas maupun di luar saluran napas. Umumnya batuk sembuh dalam 4-8 minggu. Apabila batuk berkelanjutan, segera periksakan buah hati Anda ke Rumah Sakit TKU Muhammadiyah Kota Gedung. Terima kasih. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.